Пирӗн республикӑри шкулсенче 2011 ҫултанпа сусӑр ачасене пулӑшмалли программа ӗҫлет. Кӑҫал унта Вӑрмар районӗнчи Мӑнҫырма шкулӗ хутшӑннӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хатӗрленӳ ӗҫӗсем еплерех пынипе паллашрӗ. Хевтесӗр ачасене пулӑшмалли программӑна хутшӑнма Мӑнҫырма шкулне патшалӑх 1 миллион та 500 пин панӑ. Ҫурла уйӑхӗнчен пуҫласа паянхи куна юсав ӗҫӗсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Шкул умӗнчи картлашкапа шала кӗмелли алӑка улӑштарнӑ, ҫӗнӗ чӳречесем лартнӑ, спорт пӳлӗмне ҫӗнетнӗ, линейка ирттермелли вырӑнта ҫӗнӗ урай сарнӑ. Пирӗн халь ҫак ачасемсӗр пуҫне ытти ачасене те ку питӗ илӗртет халь шкул. Шкул кӗнӗ ҫӗрте те, кунта ҫӳретпӗр пулсассӑн, классенче те, спортзала каятпӑр пулсассӑн, столовӑйне кӗретпӗр пулсассӑн, пур ачасене халь кӑмӑллӑ ҫак программа. Ҫитес вӑхӑтра ятарлӑ тренажерсемпе сӗтел-пукан илсе килӗҫ. Ҫавӑн пек ачасемпе ӗҫлеме психолог та пур. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Екатерина Абрамова, Андрей Спиридонов.